Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganay ron manga bangsa mi, manga pagari ami sii ko agama, na giya ini kiyapakabolosa mi rkano sa kalangolangon iyo. Oway, sa kalilintad nago kapipiya ginawa mi lagid o sii kano di mamakineg sa giyangkaya Zoom, antaa ka sa live tano anan sa Hidayah Pilipinas. Nago giya ini di mi rkano di kapanalamati a manga pagari mi sa da niyo kandarainon sii sa giyangkaya programa tano na aya mala a pphanalamatan tano na giyangkanan a goro tano, oway, sa kiyabgay niyan man o oras iyan a manga, maana bolang ko manga oras iyan. Na ino kono malo miyalit ka adn a sabap, oway. Di tano ba ini pangni ko Allah so manga oras tano ipmbgay tano na makapagikhlas tano ron ago tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd niyan sii ko manga malo tano manga pipiya. Di akn pakatas na sabap sa giyangkaya malo tano kiya-delay, na ibgay akn mona giyangkaya programa sa giyangkoto a mababaloy a moderator tano. Da salakaw sa giyangkoto a si Muammar. Oway. Magan iyan. Isa na kapakay ko. Ala sangon wala. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sii ko da tano pngkaponi sangkaya programa tano, na da tano pamakineg angkoto a isa ko wata tano, pagari tano, si Ahmad Badrun Abdiyasa, arman Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. Sadaqallahul azim. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a mbgay tano so balas angkoto a pamakineg tano sangkoto a kiyabatiya o isa ko wata tano, pagari tano ko paraman o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya so programa tano, oman pito gawii, sii sangkaya gagabinan ko gagawii ko sii ko Khamis. Na pangnin ko sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, balasan tano niyan sa da tano kapakandarainon. Giya so pmamakineg imanto sangkaya Facebook Live tano sa Hidayah Pilipinas. Ago sii sangkaya makasold sangkaya Zoom. Na balasan tano o Allah subhanahu wa ta'ala sa da tano kapakandarainon. Panalamatan tano so Allah subhanahu wa ta'ala ka kaosar tano so maito a oras tano sangkaya manga panonowatan sii rkaniyan. Di akn pkatindg angkaya kowan, giya katawan iyo, kalalayaman iyo angkaya pagis tano, so goro tano, si Sheikh Amrullah Dimal Diambangan. Na aya oto a mababaloy a mawdu iyan na so pat a patot a maknal o Muslim sii sangkaya doniya, banda aya dn a mapiya na ipalad akn rkano angkaya Sheikh tano, niyan tano mapagosay angkaya kailangan a maknal tano sii sangkaya kapagintaw tano sii sangkaya doniya. Sheikh na taros ka di. Apa? Kneg iyo san? Iyan kneg. Kneg aki, partner. Siguro ami so microphone ka na lagi do di ma connect ya. Way ba, way ba, pek. Akate, akate. Lagi na, okay. Okay. Opama ka gamitan akn sa gilagid a mic. Okay, samanaya, clear samanaya? Okay, clear samanaya. Mapiya, mapiya na, Sheikh. Okay, clear. Oway. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paganay ron na panginta ko Allah giyangkaya kiyalangga giyangkaya oras tano, ka da tago na da a paar. Na miyaparoli niyo a giyangkoto a itetalaga o Allah a balas sa giyangkoto a di timotimo a aya bo diran di timoan na pananadem, na panonowatan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, taman sa tero o manga malaikat a qumu maghfuran lakum fi hadha ijtima', taman sa tero o manga malaikat o Allah a mlablag kano sa rila ago kasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala, ka sabap sa giyangkoto a kiyatibotimo iyo, kiyapamamakineg iyo ko manga bandingan o agama tano a agama Islam. Manga loks akn, manga pagari akn sii ko agama o Allah, imanto a gawii na aya ini a mababaloy akn a alang sii sa giyangkai a kiyapakambabaratanoa tano sii sa giyangkai a kawang, sii sa giyangkai a Google Meet, na giyangkai a antonaa i pat btad soson a nisisita a taralbi odi na isosogo a katokawan o Muslim a miyaratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sii ko manga bandingan akn a pkhaaloy akn a sii ko basa a Tagalog. Ogaid na sii sa giyangkaya imanto na kagiya aya kalilimoda iya manga bangsa tano a giyangkaya manga Mranaw. Id na isa giyangkaya lomangkap sii sa giyangkaya doniya. Na giya i kiyapamikir ako ron a ba ko maosay sa makampet a pangni ko Allah, pangni ko Allah subhanahu wa ta'ala, a tawfiqan tano niyan langon ago maparoli tano a giyangkoto a rila, nago pagomanomanan o Allah so limo ago giyangkoto a sabot tano, knal tano ko agama tano a agama Islam, taro sa so langin a panganeg tano, sabotan tano, a miyaneg tano ko agama tano a agama Islam, na di tano di minggolalan sii ko manga anggawta tano, ka aya tito a Muslim, na giyangkoto a skna ba sii bo ko katero, inonta katero, ago giyangkoto a kinggalbk iyan on, nago mananggawlo sii sa giyangkoto a kapagiikhlasan iyan a para ko Allah subhanahu wa ta'ala, ka giyoto bo i patot a kaptarima o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga galbk tano a minggolalan sii ko pangongonotan, sii ko kiniropaan on o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nago giyangkoto a kipagiikhlasan tano ron, maana para bo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Manga pagari akn sii ko agama Islam, sii sa giyangkoto a kitab iyan ini, Shaykhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, Imamul Mujaddid, sii sa giyangkoto a Usulul Thalatha, na miyaaloy niyan a pat soson a nisisita a kailangan a maknal o Muslim. Pagni ron na opama ka ba tano ppliyasa na giyangkaya pat, na opama ka mapara matarami maknal tano ai, na kna ba dn matag sii sa giyangkoto a limo a kakowa tano ron ka tito dn aya isosogo. Kagiya i kakasabota tano ko ropaan a kiyaadn tano sii sa giyangkaya doniya a kapsimbaa tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, na kailangan na mananggawlo sii sa giyangkaya a kaknala tano sii sa giyangkaya pat. Paganay ron na sii sa giyangkoto a ptharoon a paganay a katokawan tano na giyangkoto a al-ilm. Aya maana ilm na giyangkoto a sabot, knal, ago kapaganad sa ilmo. So ilmo na biyag o manga ulama sa miyabaloy a dowa. Ilmu shar'i wa ilmu dunyawi. Ilmu shar'i na giyoto so ilmo ko agama. So giyoto so tawhid, giyoto so ilmo ko kaisaisa o Allah, giyoto so ilmo nago sabot tano sii sa giyangkoto a kasimbaa tano ko Allah, sii ko sharia o Allah, sii ko sirah, totolan, bandingan ko Nabi tano Muhammad alaihi afdalus salatu wassalam, nago sii sa giyangkoto a langon a mipantag ko agama tano a agama Islam. Giyoto i ptharoon a ilmu shar'i. So kitaban o Allah, so tarikh, tarikhul Islami, totolan ko manga sahaba, ago so sharia. Gaga. Nago tano, na ba tano kontrol a giyangkoto a kolola. Oway, kaya bo kumokontrol, bo papa, kulangon taman na sobo so Kadnan tano a isaisa. Oway. So Allah subhanahu wa ta'ala. Di tano kabaya o ba gi manggolawla, oway na giya kabaya o Allah. Oway. Isa sabap iyan sa giyangkanan a lagid o a kahina di na da bagr a giyangkoto a signal a giya. Di akn katawan a ino oto kada. Ha? Sheikh, salam alaikum. Rila, rila kan magi kamatana. Di akn katawan a ino gidi pkasowasowaa iyan, ha? Mana maliwanag. Oway, ipkatosan akn igira giya, kapiya ki so kapagda sa plane, kapagda sa barko, na igira kowan na di mbaglan a taw, na igira kowan na pkada so connection ta, ha? Iyan i masosowa iyan a giyangkaya internet tano. Na adi di. Miyaosay tano a giyangkoto a ilmu shar'i ago ilmu dunyawi. Na giyangkaya ilmu dunyawi na nisisita pn a paganadan. Ka opama ka maknal o Muslim, na osar niyan sii ko ikasosowa o Allah, na giyoto i kiyatarotop a miyabaloy a simba. Ibarat na doktor ka, engineer ka, attorney ka, na langon o manga galbk ka roo a mapiya para sii ko pagtaw, serbisyo ko pagtaw, panonowatan ka ko Allah na miyabaloy a simba. Na nisisita pn oto a patot a kakatokawan ka so Islam na, aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na, "Al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'minid dha'if." So mu'min a mabagr na tarabi a pkhababayaan o Allah idi so mu'min a opama na malmk. Wa fi kulli shay, sii ko langowan a osayan sii ko kababagr, paratiyaya, sii ko lawas, so pamikiran, ago so kapasang, ago so langowan a katao, na giyoto i mapiya roo so mu'min. Adi di, ndodan tano giyangkaya ilmu shar'i a giya i sosogo. Angkaino i sosogo, paganay na so Allah subhanahu wa ta'ala na pitharo iyan sii sa Qur'an na, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Knalan ka ya Muhammad, ay skano a miyamaratiyaya a mataan a da a simbaan inonta so Allah. So giyangkoto a kaknal a isosogo na giyoto so kaknala tano ko ilmu shar'i. Giyoto so kaknala tano ko kapaganad sa ilmu. Kagiya sabap sa giyoto so aya kabaya o Allah na psimbaan tano skaniyan, sa aya kapsimbaan tano ko Allah na minggolalan sa ilmu. Minggolalan sii ko tarika o kinisongkadn on a kiniropaan on o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na di tano mapnggolawla a giyangkoto a kiniropaan on o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam amay ka di ngka mapaganad so ilmu a kinipandoon on o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na giyangkaya ilmu na ino kailangan na nisisita ago taralbi ka opama ka knaln na so ilmu, so katao, ago giyangkai a kadato, ago so tamok, na langon dn anan na opama ka playasn tano, kagiya sabap sa giyangkai a kakapt oras tano na da dn a lawan iyan a barandiya a tamok a mapiya a pnamokan na so ilmu. Kagiya so ilmu na madakl ka on i, madakl ka i ginawai, so ilmu na aya mababaloy a snang o manosiya sii sa giyangkai a doniya, na so ilmu na aya mabaloy a tamok o taw sii sa doniya, na taman sii sa giyangkoto a kiplbngn on na pkabgay ron oto a baya a gona. Na go so, naman so tamok na khapakay a o di ka limoon o Allah na khapakay a ska na pkhawatan ka ko Allah. Di ngka kitonay so manga simba ngka ko Allah ka sabap sii sa giyangkoto a tamok a tabi-tabi na so sabaad na lagid o iniyan dn na miyatodo na so tamok. Na kiyalipatan iyan so ilmu ko agama a kapsimbaan iyan ko Allah. So mambo so kadato na madakl a so kadato na ba ka dn pkhawatan ko Allah. Madakl a mapmbaloy a ridoay, khapakay a opama na mabono taw ka sabap ko kadato, so kadato na di makamboboa nga so mbinabata. Sabap ko kadato na so pagtaw na pkhaadn so fitna, na kna ba lagid o ilmu. A so ilmu na isa a ropaan on a kiyaaloy on o manga ulama na so manga taw a adn a ilmu iyan a sabot iyan ko agama Islam, na siran i mababaloy a manga bitoon sii ko kagagawii a kapakabgay ron sa sindaw. Sii ko na hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kiyaaloy iyan on na al-alimu kal qamari ala sa'iril kawakib. So tig iran so alim na aya lagid iyan, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na lagid a giyangkoto a olan sii ko kagagawii a kapakabgay niyan sa sindaw sii sa giyangkoto a tapanay ko kagagawii a kaliboteng iyan. Ino patot a katokawan so ilmo, kagiya giyanan i pagiza sii ko kobor. Paganay ron na sii ko kobor tano, na so hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Bukhari ago Muslim, na amay ko matay so taw na pkaoma so Munkar ago so Nakir. Na aya ipagiza rka roo na ptharoon o Munkar ago so Nakir so manga malaikat sii sa koba a man rabbuk, angkai i Tuhan ka. Na o da ngka knala so Allah, da ngka knala so tawhid. A so tawhid na yanqasimu ila thalatha. Tawhidul uluhiyah, tawhidur rububiyah, wa tawhidul asma wa sifat. So sharia o Allah, so hadith, ago so manga sogoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anda man i tomikismbag ka? Na paganay na ipagiza rka pman a man nabiyyuk, antaa i nabi ngka. Sa isa riwayat hadith na ma dinuk, tonaa i agama ngka. Na ba di langon makapapanompang sii ko agama Islam, ba di langon makapapanompang ko ilmo o sharia. Na giyanan i kiyatharo o manga ulama a aya tito a barandiya, aya tito a tamok, aya tito a menang, aya tito a patot a paganadan, a pagoradoradan o pagtaw sii sa giyangkaya liyawaw o lopa na kaknala tano ko ilmo, a ilmo a sii sa doniya na pkabgay rka a gona, aya kapkabgay niyan rka sa gona na kababayaan ka o madakl a taw na taman ko manga malaikat na taman ko mramnap na langon siran i mangni ko Allah sa ya Allah na limoon ka so taw a mala i ilmo, a ba di labaw so ilmo a miyakambgay rka a gona, a minipangdaw ngka, minipanampay ngka, ago minipagintaw ngka. Opama na ilmo a kiyanggonaan ka. Aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na khairun nas anfa'uhum nas, kan anfa'uhum linnas. Aya manosiya a miyakapiyapiya a manosiya na giyangkoto a manosiya a di kanggonaan o kadaklan o pagtaw. Na da a lagid iyan a di kanggonaan o madakl a taw na giyangkoto a muallimun nasa lil khair, so taw a skaniyan na di mangdao sa kadaklan ko manga taw sa mapiya a galbk, kasimbaa ko Allah, kangkasogo sa mapiya, nago kasapar sa marata. Na giyanan i kiyaaloya on a so ilmo na wajib a patot a katokawan sii sa Qur'an, na madakl a tanto a kiyaaloya on san o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an, miyaaloy tano giyangkoto a fa'lam annahu la ilaha illallah. Ikadowa na minitoron so paganay a ayat a inisogo ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na iqra, maana batiya ka, batiya ka. Knalan ka ya Muhammad. Na sii pman sa isa ayat na miyaaloy o Allah a yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Iporo o Allah so siran rkano a miyamatiyaya ago so manga taw a siran oto a adn a manga ilmo iran a sabot iran ko agama Islam, ka na man ino patot manga pagari ko, kagiya di kabaya o Allah a ba tano skaniyan pzimbaa a da a sabot tano ron. Ha? Kailangan na maknal ka so antonaa i kapzimbaa ngka ko Allah. Na aya kapzimbaa ngka ko Allah, alal basira. Sii sa giyangkaya ilmo shar'i. Na mataan manga pagari ko ka so agama tano agama Islam na amay ka maparalo sii rktano sa poso tano, pamikiran tano, babaya tano ron. Na katii skano sa giyangkaya kiyaponi tano sa giyangkaya programa niyo. Ada iyong oman na i pito gawii na mitataro sa giyangkaya seminaryo. Na di man a rikes mo so kapamamakinegan ko agama tano, ka agama tano agama Islam, sii ko manga toroan iyan, kagiya pes so Uthman bin Affan, miyatharo iyan a, "Law tahurat qulubukum ma shami'at min kalami rabbikum." Opama ka so poso iyo na matito a totomangked a limpiyo ago makaapas, na di dn a kimasmo sii ko kapamamakinega ko manga bandingan ago katharo o Allah. So kala o Allah. Kagiya so taw na basta adn a sabot iyan a tito a knal ko Islam, na isa skaniyan a maapd ko manga taw a maalkn sii ko Allah. So dn so ay mitharo san. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Aya tito a maalkn sii ko Allah na so manga taw a siran oto adn a sabot ko agama. Na oway ko adn a manga taw a adn a sabot ko agama na pkhadosa na siran oto ago sii ko Allah. Aya ilay angka na giyangkaya ginawa ngka, apas angka ginawa ngka. So ulama, so shaykh, so giyaya, gisiwa iyan, odi na miyadosa, odi na adn a piyasiwa iyan, na manosiya skaniyan na lagid ka. Aya knal angka na giya ginawa ngka i antonaa i miyabaloy a sangan ka a Muslim, ino piyaganad akn so agama ko. Ino tonaa i tiyaman akn ko tito a kapsimba ko ko Allah. Ka oman i isa na sii sa alongan a maori na annallaha yuhasibuna kullu wahidan minna. Langon sii sa maori a alongan na oman i isa na kokomn o Allah. So dato, so ulama, so ama, so kadagang, so langon a manga taw a manosiya a miyabaloy a adn a taas tanggongan iyan, na kokomn tano o Allah, na pmagadapa tano sii sa alongan a maori, na maaya tito a patot na maknal tano a giyangkaya agama tano a agama Islam, manga loks, manga pagari akn, ka sa taw a adn a mala a sabot iyan ko agama Islam, na da a tanto a awid iyan a akal ko doniya, ka sasabotan iyan so doniya a di tatap, na sasabotan iyan so doniya a giya inatapang, na so taw a adn a ilmo iyan, na mala so koneksyon iyan ko Allah, mala so babaya iyan ko Allah, ago mala so babaya iyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na roo niyan pn tito a keknal a giyangkoto a tito a ropaan o kapagoyagoyag a matag sagad, na go so kamis o paratiyaya. So paratiyaya, manga pagari ko, na adn a kamis iyan. Adn a langon tano dn mararatiyaya ko Allahu Ta'ala. Na adn a manga taw a igira ko na miyakalbod na marata a ginawa niyan, makaawid a akal iyan. Na kagiya adn man mambo manga taw a ba pito ni minitaral ba a manga awid a akal, na langon i ba pagomarg so paratiyayaan sii ko Allah, ka sabap ko kalk, nago paratiyaya, nago sabot ko ilmo a giyanan i patot a nisisita a katokawan o manga Muslim. Ikadowa, a tig iyan a Muhammad ibn Abdul Wahhab na tomondog ko ilmo na giyangkoto al-amal. Giya i so galbk. So ilmo, ba niyan, di nga mipenggolalan so ilmo, na lagid oto o mababaloy o pamomolaan a da onga niyan. Isa kiyaaloy on na al-ilmu bila amal kasajaratin bila thamari. Opama na so ilmo a di ngka ipenggolalan na lagid a giyangkoto a pamomolaan a ba pkapiya niyan na da dn a onga niyan. Di kapenggonaan. Ha? Pakailay kano sa igira ko na kano niyan kna giya kayo a miyakalala na da dn a onga iyan, da dn a manga raon iyan, di kasirongan, marata a pagilayn. Kayo, na di pkabgay gona. Na lagid o ilmo, lagid o ulama, a amay ka di niyan ipanolon so kala o Allah, di niyan ipanolon so mababaloy a atas tanggongan iyan, na da a kababaloy o kaulama iyan ron. Inonta kisiksa on sii sa maori a alongan. Langon tano dn a isiksa o Allah sa maori a alongan ko mababaloy a atas tanggongan a miyasangan tano. Sii sa Qur'an na madakl a tanto a kiyaaloy on o Allah sii sa Qur'an na innal ladhina amanu wa amilus salihat. Siran oto a miyamaratiyaya na oriyan iyan na minggagalbk siran sa mapiya. So paratiyaya, manga pagari ko, na kailangan na matondog oto a galbk. Na mana kapiya o agama tano a agama Islam, so penggolaolaan ka a mapiya, na giya bo kiyapikiran ka on. Na minisorat dn oto a adn a balas ka on a hasana. A da nga manggolaola, ka sabap bo ko kiyapamikiran ka on, ago kiyapeniyatan ka on a mapiya. Na amay ka nggolalan ka with action, na mimbaloy a 70 a imbalas rka on o Allah, hatta yakuna sab'umi'a wa yudha'afu liman yasha, na taman sa baloyin pn o Allah sa 700 a hasana, na taman pn sa da dn a pitamanan iyan a balas, sabap ko kininggolalan ka ko mapiya a galbk a ba nga bdn oto miyapeniyat. So paratiyaya tano na opama ka ba tano pliyasan na di dn patot o ba tano so a giyangkaya manga pd a manga Jahmiyyah, manga Ja'fariyah, manga pd a manga sikta o manga Muslim. Asar a miyaratiyaya ka ko Allah, na aya tig iyan a kasowa ka na, insha Allah na pkasold ka sa sorga. Insha Allah na odi na di ron rka pkabinasa so kapnggalbk ka sa marata. Lagid o manga Murji'ah. La. So Islam, na aya rktano na kanggalbk sa mapiya, na so galbk a mapiya sii ko oriyan o kiyasabotan ka on. Ko oriyan o kiyasabotan ka ko ilmo, na kailangan itpik ka. Kailangan na mi-practice ka oto sii sa ginawa nga. Ka o di nga oto mi-practice, na da a bali niyan. Na man, sii sa Qur'an, na paganay na sii sa Suratul Baqarah, pitharo o Allah, Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la rayba fihi, hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas salah. Subhanallah. Paganay a tomondog ko Fatiha na Suratul Baqarah. Dhalikal kitab, ya Muhammad, ay miyamaratiyaya ka tano so kitab o Allah a so Qur'an. A toroan ai a maliwanag sii ko manga taw a kikaalkn ko Allah a kabaya iran a matoro. Alladhina yu'minuna bil ghaib. Miyaona so iman, miyaona so paratiyaya. Siran oto a miyamaratiyaya. Ha? Na oriyan iyan oto na wa yuqimunas salah. Na man a giyoto a tafsir o manga ulama, wa yuqimunas salah. Miyaratiyaya ka ko Allah, Muslim ka, hay na, Muslim ka kiya bai, Muslim ka kiya dato, na pzambayang ka. Kagiya titito a Muslim. Aya tito a Muslim, na miyaratiyaya, na rakhs o anggawta, na pinggolawla niyan. Na man, Nomaik, na ba piya so miyangongowa lokes, na o kagaga niyan na patot a adn a nomaik. Na makanaik ka na adn a karonta, adn a katawaf, sa'i sa Safa wal Marwa. Adn a tawaful qudum. Langon dn. So, langon galebek. Ba piya so kanaik, kabgay sa zakat. Penggalebeken ka so kasambayang a giyanan i nisisita a paralo a dapat a nggolalaan o Muslim a isosogo o Allah na di kapakay miyaratiyaya ka na di kapsambayang. Aya pakaiza, Muslim ka miyaratiyaya ka ko Allah, o di kapsambayang, ino tarotop so kababaloy ngka a Muslim? Lali, isa ingka ginawa ngka. Na opama ka ba tano ron kenala ka giya na ino i di tero a ka kadakelan niyan ko manga bangsa tano, manga wata tano, manga tonganay tano na babaliwalaan iran so sambayang. Na so hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na al-ahdu bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar. Aya mbidaan tano a manga kafir ago sktano a miyamaratiyaya na so sambayang. Na sa taw a itaplk iyan so sambayang, itarg iyan so sambayang, na kafir, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na samanoto na miyatimo ko taw. Miyamaliwanag so agama tano a agama Islam. So kasambayang na pola o sanan o agama. Piyaratiyaya ngka so Allah a iman, a da sakotowa iyan. Na aya isosogo rka o Allah na kasambayang. Na kailangan so action. Giyangkai a kanggalebek, manga loks akn na manga pagari akn sii ko agama Islam, na di dn mapetero a paratiyaya amay ka da on so onga o galebek. Al-iman huwa qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalb wa amalun bil jawarih. Katero o dila, nago paratiyaya o poso, so paratiyaya tano, nago moonot so anggota. Amay ka da onot on na kalas. Di mapetero a komplito a iman. So giyanan i patot a so Muslim na so sowa iyan, so sabot iyan, na manggalebek iyan. Di tano dn pakawatan, o doktor ka, o attorney ka, o alim ka, na o di nga penggolaolaan so galebek ka on, na di ka mapetero a ba ka bn kaingarani na da a bali niyan. Kagiya da onga iyan ka da a galebek. Na so Islam na kailangan so galebek. Kisaparn ka ko marata, na kisogoon ka ko mapiya. Giyanan i agama tano a agama Islam. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Skano so manga pagtaw a tinndog sa labaw a mapiya ka sabap sa ipsogo iyo so mapiya na ipsapar iyo so marata, nago miyaratiyaya kano ko Allah. Na manga da ron mapakamblaga o Allah sii sa giyangkaya ayat. Na piyakaona o Allah a kuntum khaira ummatin linnas. Opama na mapiya kano pagtaw ka sabap so o galebek iyo. Piyakaona sii pman so galebek. Aya galebek roo na kasapar sa marata na kisogoon ko mapiya, na oriyan oto na kondisyon na miyamaratiyaya kano. Na mangka opama na ba tano bn kenala, na adn a giya kambibida tano ko manga kuffar. So manga kuffar, manga Yahud, manga Nasara, manga Buddhist, langon a pd a pagtaw a liyo ko Muslim. Na adn mambo di kiran di manolon sa mapiya. Adn mambo a isosogo iran so kamapiyaan. Kaisaisa o kapagingd, kalilintad. Ogaid na kna ba siran mamaratiyaya ko Allah. Na kna ba siran mapd sa giyangkanan a pitharo o Allah a siran i pinakamapiya a tndo sa labaw ko manga pagtaw. Ka di siran isogo sa mapiya, sapar siran sa marata, ogaid na kna ba siran mararatiyaya ko Allah. Foul, opama ka kambasketball na foul oto. Di oto kaparatiyaya ka di siran maparatiyaya ko Allah. So kaya kanggalebek na moonot a paratiyaya ko Allah. So galebek na nisisita, pinakaimportante. Qul i'malu fasayarallahu a'malakum. Galebek kano, ka mataan ka so kanggalebek na ron kilay a giyangkoto a onga iyan. So kanggalebek sa kakena tano ko manga limo o Allah, so manga rizki o Allah. Na tapanginga ko no ba ka gagendak ka, o ba reka kolog ka. Di. Miya-attorney ka, miya-engineer ka, miya-abroad ka, pinggalebek ka, o da nga galebek ka na di ko katawan a nikapakaoma nga sii. So logically, manga loks akn, manga pagari akn, na so ilmo na nisisita a isosogo o agama tano a agama Islam. Ikatlo, na ad-da'watu ilayhi. Miyakenal tano so agama tano a agama Islam, na ininggolalan tano a pinggalebek tano na aya nisisita na mipanolon tano. Ngaino nga ipanolon? Aya kipanolon ka on na kagiya di ka mabilang ko manga taw a inaloy o Allah a pd ko manga bilang a taw ago mapiya a inadn sii sa doniya. Tonaa i kapiya i sabot ka? Tonaa i kapiya ngka a kaolamai, kapiya ngka a Muslim? Amay ka sii sa giyangkoto a di ngka kipnggolalanan sii sa giyangkoto a galebek. Di ngka ipenolon. Kakemeden ka ska bo. So kamapiya na ska bo. Di ngka isampay. Di ngka isampay so kala o Allah. Na ba di so manga anbiya, so manga rusul, na aya sogoan kiran, na go aya galebek iran na kapanolon ko agama. Na da a lagid iyan a pagonayan a miyakapiyapiya a galebek sii sa giyangkaya liyawaw o lopa na kapanolon ko agama. Ha? Ngoda tano giyangkoto a ayat. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ba oto di agama? Na so manga rusul, na aya pitharo o Allah Subhanahu wa Ta'ala na, "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut taghut." Mataan a sabnar sii ko langowan a manga pagtaw na aden a manga sogo ami a initoron kiran sii sa giyangkoto a manga pagtaw a ptharoon kiran a simbaan iyo so Allah, da sakotowa iyan, golaola kano sa manga kamapiyaan a galebek. Langon den a manga aya galebek iran na kapanolon sa kamapiyaan, kalilintad, kaisaisa, kanggiginawai, kalk ko Allah, paratiyaya ko Allah, kaogop ko manga awid a akal, ago sii katabangi ko manga miskin, kasimba ko Allah, idi ngka skaniyan ipanakoto. Naman. So, giya i inisisita a patot a ipanolon so agama. Ka o di ngka ipanolon, manga loks akn, manga pagari akn, na pkaolaolad a giyangkoto a tiyoba. Na pkaolaolad a giyangkoto a mungkar. Kagiya minitaplak so kamapiyaan. Minitaplak so kapanolon. Na amay ko so agama na itaplak tano a di tano nggolaolaan, na pakisambiyan tano pn o Allah ko manga pagtaw a kna ba tano siran lagid a siran so manga taw a di manolon. Kadosa siran na di siran di tawbat ko Allah. Lagid oto i miyakapiyapiya. Katawan o Allah, inadn tano niyan a pkhadosa tano. Katawan o Allah a pndosa ka sa gagawii, giya i soan ka, pmono ka, pmankaw ka, giya i. Ogaid na di ngka oto katawan. Ilmul ghaib, so Allah i mataw ron. Na aya Muslim na makanggolawla sa dosa na kailangan a tawbat skaniyan sii ko Allah. Giyangkai a kapanolon, manga pagari ko. Na sii sa Qur'an, miyaaloy pn o Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Da dn antonaa pn i pagonaan a mapiya a katharo. Timoan iyo a langon a onor. Timoan iyo a langon a manga patataros a ambasador sa lalag. Langon dn a katharo sa doniya. Na timoon langon. Na wallahi, pakatharoan iyo so sakataw a adn a sabot iyan ko agama Islam, a giya bo a kapakatharo iyan sa kalkn iyo so Allah, kalala o Allah, na lbi oto a mas mapiya ka so poso na pgomarg, na so poso na pkagdam, na kaalin iyan so btad o manosiya ka sabap bo ko kapanolon ko agama, sabap bo ko katharoa ko manga taw sii ko to remind them about Allah Subhanahu wa Ta'ala, and about Islam, and about the reality of our existence in this world. Da a lagid iyan a miyakapiyapiya na panolon tano, pagari ko. Ngaino, kagiya so kapanolon na matay ka na pkabgay rka a gona sii ko kobang ka. Na man a giyangkai a manga ulama, miyatay si aki niya Imam Bukhari, si Nawawi, si aki niya Bin Baz, si aki niya Albani. Ba nan miyanamok sa pirak. So ingaran iran a mamot, na di dn kilbng. Na langon a manga taw a pkhaaloy so galbk iran a mapiya. So minisampay iran a ilmo na sii ko koba iran na pkabgay kiran oto a gona a giyoto i titho a tamok. Ngaino ka sabap ko kapanolon ko agama. Siya kna i mala a ptharoon sa ginawa. So kapanolon na da tano a kirarampain ko kiyapanolon o manga sogo. Mataan, taman ko manga sahaba. Na man, opama ka ba tano plesa na so totolan ko Nabiyullah Nuh alayhis salatu wassalam na miyaka-950 ragon a miyanolon ko agama. Yad'u laylan wa nahara. Na da dn a miyaratiyaya inonta bo miyakaitoito ko manga pagtaw. O pagtaw o Nuh alayhis salatu wassalam. Isa a riwaya on a kiyaaloy on o manga ulama sii sa giyangkoto a kiyatafsir sii sa giyangkanan a sii sa ayat sa Qur'an a mipantag sii sa giyangkanan a kiyapanod o Nabiyullah Nuh. Na tharoon iyan ko manga taw a, hay, paratiyaya kano, paratiyayaan iyo so Allah, simbaan iyo so Allah, kalkn iyo so Allah, nggolala kano sa mapiya. Na somagad siran ko Nuh, na so udhun on, so manga lima iran na tatagoon iran sa tangila. O, di niyo aki pamakinega so Nuh ka biyonga on. Taman pn sa pkhatoon ko manga taw a igira a pzalakal mawt so manga taw kiran a miyangatotowa a miyangongowa loks na iran di Da niyan na kitargn. Kna ba skaniyan komiyonowa sa sokay. La yuriduna al-ajr. Kna para ko Allah. Iyaratiyaya so pagtaw sa da paratiyaya na importante na initonay ngka so kapanolon. Na manari so Allah na pitharo iyan ko Musa, "Idhhaba ila Fir'aun fa innahu tagha." Katawan o Allah a so Fir'aun na di paratiyaya, ptay a kafir, pimbaloy niyan a ginawa niyan a Tuhan. Na siyogo dn pn o Allah a song ka dn pn ko Musa. Ay, song ka dn, ya Musa, na song ka dn ko Fir'aun. Na tharoa ngka on so mapiya a katharo, la'allahu yatadhakkar wa yakhsha. Ka ba kalokalo na ba skaniyan makatano, na mabaloy skaniyan a maalkn. Na aya pitharo ron na, "Wa qulu lahu qawlan layyina, ayyuhad du'at, ayyuhal asatid, mashayikh." Ay, skano a kiya di mamanolon ko agama Islam, sktano a manga Muslim, na aya kapanolon, na kapanolon a malomanay. Kapanolon a kaprinarinaw ko pagtaw. Paratiyayaan iyo so Allah, kalkn iyo so Allah. Hay ska a pagdrag, hay ska a talibono, tkaw. Di ngka oto ptharo a lagid oto ka. Aya tharo ngka on na kalkn ka so Allah pagari ko. Mbalingan ka ko Allah, tawbat ka ko Allah. Bgi ngka sa limo ka, antaa ka, ay ba ngka ptharo a giyangkanan a manga taw na pmakanaraka. Ka di ngka katawan a khapakay a kaoriyan kiran na mamakasold sa sorga. Ka sabap sa mitawbat siran ko oriyan o kiyanggalbk iran sa dosa. Kagiya aya pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na, "Innamal a'malu bi khawatimiha." Mataan a aya pagilayn o Allah na so kaoriyan ko manosiya a giyangkoto a kaoriyan rktano. So giyanan i kaimportante o ko kapanolon ko agama, giyanan i titho a tamok. Pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ballighu anni walau ayah," panampayin ako niyo ba apiya sa katharo, giyangkaya katharo a mapiya, qawlul ma'ruf, na sadaka, tamok a komanga ko kobangan a taman sii sa alongan a maori, da a lagid iyan a mapiya a galbk sa doniya na kapanolon sii ko agama tano a agama Islam. Ino anan mababaloy a wajib. Oriyan iyan manga bangsa ko, giyangkai a ilmo, ago giyangkai a galbk, nago so kaipanolon ko ilmo a galbk a simba ko Allah, a miyatndo sa labaw a giyanan i pinakamapiya a hadap a kiyaitna rktano sa doniya, a kasimba ko Allah, kanggolalan sa kamapiyaan, ago kipanolon ko Allah, na di dn anan makomplito, ago di ngka dn anan maknal, amay ka di rka mapadalm a giyangkaya ikapat, a sii tano pagposn a giyangkaya kapkhapayag o shariatul lalag ko, na giya i so kapntam, giya i so katigr, giya i so kasabar. Kagiya amay ka so ulama na da skaniyan sabar, na di skaniyan mabaloy a ulama. Ko kiyapaganad iyan sa ilmo, di skaniyan makapas. So manga taw a miya-successful, na o da kiran so kapntam, kasabar, na di siran ma-successful. Na so galbk, na o di ka psabar, na di ngka khakowa so galbk. Na lagid iyan mambo na so kapanolon. Na so kapanolon na o di ka mabaloy a mapatiis ago masabar, na di ka mabaloy a mapanolon sii ko agama. Na giya i inisisita a kasabar. So kasabar, manga bangsa ko, na da a lagid iyan a i a sipat o manga taw a pmakasold o Allah sa sorga, pmakasnang sa maliwanag sii sa doniya, na lalambonan sii sa alongan a maori. Pitharo o Allah sii sa Qur'an a, "Wasbir kama sabara ulul azm." Ya Muhammad, sabar ka sa lagid o kiyasabar o manga onaan ka a manga rosol. Na da a kiyapagilayn tano a titho a miyarasay ko kiyapagintaw sii sa doniya. Giya dn a intiro a doniya. Kmbo adn a o Allah a doniya. Na da dn a pagonaan a miyarasay a onaan iyan na so manga anbiya. Na antaa so manga anbiya, so manga sogo o Allah, siran so manga tindos labaw a kiyababayaan o Allah, pkhababayaan iyan, a pmakasold siran sii sa sorga, a miyamakaapa sa doniya na lalamod sii sa alongan a maori, na sabap sa giyangkoto a kiyaptii siran, sabap sii sa giyangkoto a kiyasabar iran. Miyakadakdakl, opama ka ba tano pliya sa, piya so manga loks tano na isa a katharo iran na ba adn a so taw a misabar, mipntang, na aya kaoriyan on na kamapiya. Inisogo so kasabar. Wa innallaha ma'as sabirin. Na so kasabar, manga bangsa ko, na tlo soson. Inaloy o manga ulama na tlo soson. As-sabru li ta'atillah, giya so kasabar sii ko manga sogoan o Allah. Na ikadowa na as-sabru li maharimillah, so kapntang ago katigra ngka ko manga inisapar o Allah a manga haram a pkhababayaan o manosiya, na sabar ngka oto a di ngka pnggolawlaan. Na ikatlo a kasabar na as-sabru lil bala. So kasabar a kapntang sii ko langowan a manga pkitaralbi, pkitalmba a manga awid a akal, kapapatay, kada isa tamok, kada sa galbk, kasasakit, langowan taman a margn. Na giyoto i ptharoon a al-bala, manga tpng o Allah. Lagid a giyangkaya miyasowa tano sa Marawi. Opama ka tito psabar tano anan a para ko Allah, di tano preklamo, di tano pnarotaro, na insha Allah na so balas tano na khakowa sii sa alongan a maori. Ba tano bnsagad sii sa giyangkaya doniya, na aya tito a panamokan tano na giyangkaya alongan a maori. Bnsagad so kintay, na kakal so pimbasokan. Kano go no manosiya a ba dn somiyagad ko bayambayan o alam, na ba pay so kowan iyan na somiyagad on na da niyan kakowa i sagona, ka sabap sii sa giyangkoto a kinitaralo niyan sa kiyalipati niyan ko Allah, kiyalipati niyan ko mababaloy a atas tanggongan iyan. Manga pagari ko, so kasabar na miyakalala a imbalas on o Allah. Innama yu'ajjirus sabiruna ajrahum bighairi hisab. Fima ma'na, sii sa Qur'an. Mataan a so imbalas o Allah na di dn kabilang a giyangkoto a imbalas o Allah sii ko manga taw a mapatiis. Na so kasabar na miyaaloy tano a tlo soson, sabarn tano so manga sogoan o Allah, so kasambayang, so kapamowasa, so kabgay sa zakat, so kapag-hajj, so kanggolalan sa kamapiyaan. Sabarn tano na so manga haram. Sabarn tano sa di tano pnggolawla sa kasina, kapamono, kapamankaw, kapamaganta. So langowan a manga inisapar a pkhababayaan o ginawa, na sabarn oto. Na ikatlo a kasabar na giyangkanan a tig tano a manga tiyoba a di tano katawan a giyoto na manga limo oto o Allah sii rktano, ka o tigr tano na para oto o Allah na mbalasan tano niyan sii sa doniya sampay sii sa alongan a maori. Manga loks akn, manga pagari akn, lagid a giyangkaya a kiyasabar iyo a miyaka 30 minutes na miyalit tano, miyakasobra tano sii ko oras tano, balabalasan kano o Allah sii sa doniya, na sii pn sa lalambo na sii sa alongan a maori. Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Balasan o Allah subhanahu wa ta'ala angkoto a goro tano sangkoto a maliwanag nago masalgod a kiyapagosaya niyan sangkoto a pat soson a kailangan a maknal o Muslim. Paganay ron angkoto a kapaganad sa katao. Na ikadowa na angkoto a kanggalebeka ko miyasowa ka. Ikatlo na so kipanolon ko manga miyasowa tano ago so manga amal tano, na ikapat na angkoto a kasabar. Manga pagari ami, manga oripn o Allah, na ba na pakaisesan, na bayaw niyan so lima niyan, odi na opinion niyan so mic iyan, na salam, ka an tano mipakaisesan ka goro tano. Giyangkaya manga pagari tano sa Jeddah, sa Riyadh, ago sa Dammam, Al Khobar, na ba na manga kebayan makaisa, ka siyap na goro tano. An mena lambas sa oras tano, aya miyalit tano oto sa kowan, taga patalingoma niyan. Na opinion niyan so mic iyan, na ma-acknowledge. Masha Allah, masha Allah, manga pagari ko. Mataan lagi pagari ko, manga maragiyang kaya opama na giya bes a malilimod na giya na OFW aro. Giya na Jeddah, Dammam, ago Riyadh. Ha? Oway, ko Komagine a kingdom. Mamlaka. Masha Allah, masha Allah. So, samanaya na da pn a tanto a miyailay akn a bn a miyaosalima na ago klaro na akn sa Sheikh. Antonaa i giyangkoto a sangkoto a ikatlo, kanda'wa. Ibarat na sakta kna ba tanto, ba ta maptharo ta sa dai. Ino kesanan ta, ibarat na angkoto a manga non-Muslim sa manga pd ta opama sa manga colleague. Kesanan ta a giya, opama na giya bo ta di kanggalebek sa mapiya, na kepakay oto a panolong kiran oto, kailangan na verbally na matharo ta kiran. Ito i pakaiza. Alhamdulillah. Miyakapiyapiya pakaiza ka na. Giyanan na, giyangkaya kanda'wa na kna ba bo giyangkaya kapanolong. Kna ba bo verbal, kna ba bo katharo. So tig iran a actions speak louder than words. Opama na nggalebek ka sa mapiya, kapaginontolan, kaogopi ngka ko kikargnan, kakowa ngka ko marata sii sa giyangkoto a lalan, na da'wa dn oto. Na da pman a pagonaan o kanda'wa, na giyangkoto a kapanolon sa mapiya a katharo, a katharo ko manga pagtaw sa simbaan iyo so Allah. Isaisa skaniyan a Kadnan. Da sakotoa iyan. Golala kano sa kamapiyaan. Saparn iyo so marata na sogoon iyo so mapiya. Giyanan i manga kanda'wa. Ogaid na kna ba iptharoon a kanda'wa, kapanolon na giyangkoto a opama na di tano di tharoa o paratiyaya kano giya. Ka rakes o kapiya o galebek. Na giyoto dn i manga kanda'wa. Aya kadakdakl a kanda'wa. Kna ba aya bo pnda'wa na manga ulama. Khapakay ska na padagang ka na di ka di nda'wa. Aya maana niyan na padagang a maontol. Doktor ka na di ka di nda'wa. Doktor a miyakapiyapiya i opama na kanggalebek. Lagid a giyoto igira a giya manga doktor sii. Operaan iran so taw, adn a tharoon iran a, tharoa ngka a bismillah, batiya ngka so ayat a giyaya, na ba oto di kanda'wa. Ha? Langon, so teacher na mathatharo skaniyan sa kamapiyaan, wa qulu linnasi husna, tharo kano sa mapiya a katharo sii ko manga pagtaw. Langon dn anan kanda'wa. So kanda'wa na iblagh risalatillah. Giyoto so kisampayn ko mababaloy a sogoan o Allah. Giyoto so Qur'an, giyoto so manga pandoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kna ba bo katharo a rakes o anggawta. So mababaloy anan a rangkom a aya pinakamapiya a manosiya na so siran oto a manga taw a di manolon sii ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Maliwanag oto, Sheikh, ay oto sabap a kiniiza akn on, na lagid a pkhan'g ta sii ko manga ulama, a sii sa, nago ba ta pkhalk ta, o ba ta mida'wa o manga taw, opama na da ta siran kanda'wa, opama. Ito opama i kowan. So, manga loks a pagari ami, manga oripn o Allah, na ba na paabol san a pakaiza, ata miyakalpas a oras tano sa 17 minutes. Na o ba na paabol, na kata sii sa manga Sheikh tano, na an tano ron i pakaiza. Dodon ta giyangkaya kowan, so kanda'wa o. Antonaa i hokom o kanda'wa? Fardu kifaya o fardu ain? Siyabot tano so fardu ain. Fardu ain. Ha? Fardu ain. Antaa giyoto a miyatharo fardu ain? Si Musa Smith, oh. Masha Allah, jazakallah khairan. Fardu ain, antaa i pitharo na fardu kifaya? Ha? Miyayon kano langon a langon fardu ain. Fardu ain. Na kagiya fardu ain, na aya pakaiza, skano langon a sisii aya, minda'wa kano. Di, skano di mala sa tharoon sa ginawa niyo. Na o da kano nda'wa, na samanoto na madodosa kano. Masosogo kiyo. Ka aya fardu ain na isosogo. Wajib. Na aya wajib na aya wajib sii sa sharia na yuthabu fa'iluhu wa yu'aqib tarikuhu. Mbgan sa balas so taw a minggolalan ko inisogo, na siksaan so da niyan golalan. Na o da tano nda'wa, o da kano ndada'wa sii sa aya di mamaganad, na samanoto na madodosa kano. Na di kano katakawi. Kna ba ko di tharo a ba kano madosa sa di kano pndawa ka. Aya katharo sa kandawa, na so kabasa giyangkanan a pagari tano a kna ba bo giyangkoto a kapanolon. Mapiya a parangay. Parangay ka sa miyakapiyapiya na isa dn anan a kandawa. Ogaid na nodan tano a giyangkoto a hokom a giyangkaya dawa. So kadandan o manga ulama na adn a mitharo a fardu ain, adn man a mitharo a fardu kifaya. Ogaid na sii ko kadaklan, qawlu rajih, na fardu kifaya. Aya fardu kifaya, na o adn a manolon, na kna ba langon kadosa. Ha? Kagiya di pman a kipatot a ba pndawa so taw a da ilmo iyan. Ha? Ka amay ko ba ka dn miyakadadag. O katawan ka a pkadadag ka, o katawan ka a kaparampangan so pagtaw a makapmbobono, odi na kadadag ka siran, na tomaba ka dn kakmd na go di ka dn pndawa. Ka aya maprarad o kandawa ka na ba ka pkadadag. Na o katawan ka ontol ago bnar, a adn a dalil iyan sa Qur'an, sa sharia, sa manga adilla o manga ulama, sa manga istinbat o manga ulama, na go tito ka a mukhlis, a mag-ikhlas sii ko Allah, panolon ka. Ba di labaw igira ska adn a tito a sabot ka on. So, isa a dalil iran sa aya kiyabaloy niyan a fardu kifaya, na tig o Allah sii sa Qur'an na, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Wal takum min, min ay bi ma'na min ba'd, min ba'd. Da tharo o Allah kullu, wal takum kullukum. Ba pitharo o Allah, baloya niyo a langon kano dn a sagirompo. Na panolon niyo so agama o Allah. A panampay niyo so mapiya, na isapar iyo so marata, na sogo niyo so mapiya. Di. Min ba'd. So sabaad rkano. So kapapatotan. Lagid o kabgay sa wajib. Lagid o kisosogoon ko zakat. Ba langon kano a sisii na khapakay mbgay sa zakat, di. Khapakay sii kito na khapakay maka di pkabgay ka na otang iyan. O di na miyaoma so nisab na di pkabgay ka di pkagaga. Na sii kito na lalambalamban so pirak iyan na khapakay. So Islam na miyawajib ko kawajiban. Na da mawajib, da mipatoray ko di on kawajiban. Ha? Na giyanan i mababaloy a hokoman o kapanolon. Ogaid na pakaraniya tano dn sa mababaloy a wajib skaniyan. Ngaino? Kagiya amay ka mabaloy ka a di ka panolon, odi na di ka sapar sa marata, na di ka sogo sa mapiya, na isa anan a pinakamarata a manosiya a inadn sa liyawaw o lopa. Miyabaloy ka a Muslim. Na naman, so kasapar, na aya pitharo o Rasulullah na, "Man ra'a minkum munkar falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika ad'aful iman." So tig iran so kapanampay, odi na kisaparn, tig o manga ulama, na katii, giya baloyn tano a kaida. This is the rule. Miyailay tano so marata, na opama giyangkoto a marata na khagaga ngka a lima, na sapar ngka a lima. Kowaa ngka so marata sii ko wata aka. Kagiya so wata aka na adn a mababaloy ngka on a atas tanggongan, ago so kapakakinggolalan ko lima ngka na pkaapas. Kitarg so morka. Kitarg so mongkar. Na khapakay oto a nggolalaan ka ko wata aka, na di ngka khapakay nggolalaan ko salakaw a taw. Ka nggolalaan ka so salakaw a taw na ptotn a giya so pnggolaolaan. Khapakay mapitna a bonoon ka iran. Ka ino oto pnggolaola a pinggalbk ka a lima. Adn a mababaloy ngka a pamana sulta. O di ngka khagaga, tig o Rasulullah, na lima, dila. Ha, ptharoon ka, ay, marata giyanan, giyanan. Na o di ngka dn man oto khagaga, na posoon ka bdn. Ha? Ka opama posoon ka na miyada ka sii sa giyangkoto a kasiksa. Pkhatosan iyo so hadith o Rasulullah, adn a pkisiksa o Allah sii ko malaikat a giyangkanan a ingd. Na tig o sakataw, tig o malaikat, "Ay, ya Rabbi, siksaan akn i adn a sakataw ron a abid, adn a sakataw ron a mapaparatiyaya a miyakalala rka i simba." Tig o Allah, "Onay ngka dn sii sa giyangkanan a tiyoba." Ngaino, istinbat a tinimbos o manga ulama na kagiya giyangkoto a mala i simba ko Allah na di separ sa mapiya. Di separ sa marata. Nago di sogo sa mapiya. Ka ba dn pkhailay niyan so mongkar nago mgnk. Na aya patot na ptharoon ka so bnar, ago ptharoon ka a mongkar, na isapar ka. Na so kasapar, na ndodan tano a giyangkanan a hadith o Rasulullah a patotn. Katii, di nga khagaga a lima, na dila. Na o di nga di khagaga, na tomo so poso ka. Na naman, ndodan tano aki. Giyangkaya masosowasowa. Na ino kowan tano nga, miyakaisa o manga estudyante akn. Ustad, tonaa i manga balik Islam. Tonaa i miyasowa giyangkaya sktano sii sa giyangkaya ingd sii sa Saudi Arabia. Lagid iyo, kiyadodiyaan dn. Likaan iran a giyangkaya Riyadh season. Adn a ba miyanggolawla sii dn a manga mongkar. Na opama na gomagnk tano dn ari, di tano dn tig iran ptharo. Tig akn a subhanallah. Opama na so awid ka san akal na di miyawid akal o tito a taw a ba tingr ko inot. Ka ska i ba kalaw na awid akal. Na aya kabaya ka na mipanolon ka dn ago misapar ka sa pkoketn ka sa bgr. Iya ki, ptotn. Na man, so manga ulama a di pkatigr, na pndakpn iran. Na opama a di a kpiran, ka maslaha, na giyoto man bo i mapiya sa giyangkoto a manga ulama. Ka so manga ulama a tito a miyarasay a miyagintaw a pitharo a di pkatigr, na pkhalabos on. Taman sa siran, ro siran pmatay sa giyoto a kapngalabos o kiran. Taman sa psiksaan siran pn. Na giyanan so manga anbiya. Giyanan so manga sogo. Pmakaokit sa margn, pkaokit sa siksa, pkaokit sa margn, na tigra iran. Na opama pman a so ulama katawan ka pka, giyoto a ptharoon ka na pkabinasa. Rilai ako niyo. Opama na ulama na ptharo a pkabinasa. Manosiya skaniyan, manosiya tano. Agiya so katharo sa ontol ago bnar, na aya pagilay ngka na so masa. Ba piya ptharoon ka so bnar, na amay ka khadnan sa fitna, wal fitnatu ashaddu minal qatl, na patot a di ngka ptharoon. Na o ndakp ka o dato, na patot a ba ka di madakp. Ka aya mapiya ko kapagintaw na giyangkoto a kalilintan. Dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Giyangkoto a kitaplkn ka, kaarnang ka ko fitna a marata na mas taralbi a mapiya a pnggolawlaan ka, i di giyangkoto a kasogo ka sa mapiya. Aya pkowaan tano na giyangkoto a di kaoparik so pagtaw. Di khadn so kapmbobono. Opama na aya sowa na giya, sowa tano na lagid a giyangkaya miyangasoso a manga pd a manga ingd. Sii sa Libya, sii sa Syria, ago giyangkaya manga pd a ingd a piyakaito iran so dato iran. Humul Khawarij, miyawa siran ko dato, na piyapakaito iran, ka psowan iran a giyangkaya manga, opama na demokrasi, a tig iran a kailangan na mawa tano ron, kagiya, di ki, sii ki sa Islam, manga pagari ko, na o so dato na mindosa. Na o miyaman ka, o giya i pinggolawla na wajib rka a pagtaw a sapangan ka so karata iyan. Kagiya opama ka pinggolawlaan ka oto, na pkaadn sa fitna, na pmbobono so pagtaw, kaoparik so pagtaw, na mala so miyanggalbk ka a marata sii sa giyangkoto a kininggolalan ka sa aya katawi mo na mapiya. Giyanan. Tanto a kiyamasakit a miyasowa tano ai. A giyangkaya piya sii sa masgit a aya bo pkdg na adhan, na so kabatiya na da. Inisiya akn anan ko Sheikh. Na mana ri Sheikh? Pkagoraok so poso, so mata akn na psgad. Kna ba tano sii sa Amerika a khapakay a di tano pakan'g so katharo. O sii a kiyanan tig akn sa ingd ami, piya dn a pagingd sa Pilipinas, na isa paro Kristiyan a matanga, sabir so manga Muslim a manga Pilipino. Ka pmagagd so manga Mranaw, pmagagd so manga Muslim. Maras-ras malngga, malngga matopi sii. Irigi sa tmo na tanan paninindg ko. Di nga dowa ko anga, giyanan i piyagingdan o manga loks tano. Ay ni smbag a giyangkoto a ulama amrullah. Subhanallah. Opama ari na aya katawi ngka on na giyangkanan a lagid anan na so Allahu Ta'ala na di niyan anan mikakaip, odi na di niyan, mapapasad langon. Na man, tpngan tano o Allah ko agama tano sii ko deen. Na isa ini imanto a tpng rktano. Na aya patot o Muslim a malantas i pamikiran, a maalk ko Allah, na doa. Ya Allah, toroa nga so dato ami, so manga ulama ami, so di nggalbk sa kamapiya. Doa. Ka khapakay a giyoto a doa ngka a ska bo a sakataw a taw na tarimaan o Allah na miyaalin so dato. Ka ba adn a pkapar ko poso o manosiya, inonta so Allah, skaniyan i migiyaron ko poso o manosiya. Na o sibg ka, pphakaito ka, tonaa i miyakowa nga on, dosa, piyakaito ka so dato, piyakaito ka so lagid ka a Muslim. Na psibg kano, pagawa kano ron, haram, miyadosa ka, mas mala a dosa a giyangkoto a pinggolawla o manosiya. Na aya patot a sowan, na doa, na ipangni ko Allah sa toroan, na kakmd ka, ka da a bali o tarma modot a ba ka di makapamaganta, na kapphakaito na di nga bo pn khagaga. Na da pn a kowan, tito manga loks akn, manga pagari akn a miyakapiyapiya so agama tano a agama Islam. Amay ka masowa a masoln a sabotn tano piyapiya a inggolalan tano. Di ka kowa a kaplalis. Di ka kowa a kapmama, kapmawaraw. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sii sa Makkah na 13 ragon na riyasay siran. Si Bilal na pagilay niyan. So langon o manga sahaba a kiyarasay ran. So Ammar bin Yasir. Ya Rasulullah, kna ba ka sogo, miyarasay tano, tonaa ini, opama na ibibgay tano na ginawa to. Sabar kano dn, sapantang kano dn. Miyakaoma siran sa Madinah. Somiyogo so Allah, "Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu, wa innallaha ala nasrihim laqadir." Miyakabagr so bagr o manga Muslim. Patot a pagato siran. Pamonoon iran so manga Quraysh, manga kafir, a di mamomonoay ko agama ko manga Muslim. So pkhowa ko manga tamok o manga Muslim. Miyakabagr. Miyaisa-isa. Pagonaan aki so paratiyaya. Pagonaan tano so bagr. Na go bo nga bo pkhowa na aya giya emosyon. Rilaan tano o Allah, di angkatan ino ako saya pakasong sa gilagid anan a topic. Aya pontosan, kagiya madakl a opama, na pakaisa a manga lagid anan, na tomo na giya kiyaliwanagi tano ron, a kiyalayasa tano ron, a mas tomo so doa, pangni, nago sabar, nago ilay angka a ginawa ngka. Ino ari miyakasambayang ka sa fajr. Ino ari so pamilya ngka, so wata ka, si karoma ngka, so Islam, miyatagombalay ngka sa walay ngka. Bago ngka ilaya so taw, bago ngka ilaya so dato, bago ngka ilaya so ingd. Giyangkaya manga taw a mamakaito aya, a pongkowan a manga Salafi anan, ano miyatago so manga ulama iran, a miyasowa a ingd anan, a so ingd o Rasul, giya langon, Allahu Akbar, langon a kikapapakaito aya. Opama rin a so, opama na giyangkaya miyamakalala si ulama na tig iyo a gomgnk. Malantas iran i pamikiran. Manga ongangn, manga bilang a taw, katawan iran so tindg iran, rilaan tano o Allah, toroon tano o Allah, manga loks akn, manga pagari akn, pangni ko Allah giyangkaya oras tano na kiyakowan tano sa toma, go biyalasan tano o Allah, go rilaan tano niyan ko manga dosa tano. Jazakumullahu khairan fid dunya wal akhirah. Assalamu alaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So, banda kamanaya na miyaoma so oras tano. Na pnalamatan ami skano, manga pagari ami, sa da niyo kapandaray. Na go pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, mambagian tano so balas iyan. Na go balasan o Allah subhanahu wa ta'ala a goro tano sa kiyabgay niyan rktano sa maito a osiyaan ko agama. So, banda aya mapiya, na papito na kna programa tano sii sangkanan a host tano, manga tatandingan sii sangkanan a Al Hidayah Islamic Center sa Al Khobar, si Sheikh Saad Mauyag. Salam na skano, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, manga pagari a, sabap ko tabang o Allah, idin o Allah na miyapasad tano a giyangkaya programa tano. Giyoto so andang a pagaliin tano, da ba tano kapasang, kapakagaga inonta bo na so tabang o Allah na mimbabit tano. Misabap san na sabap ko kiyapakasobra oras tano, na ino ka andang a pagaliin tano, asal sa kisobra tano ko manga oras tano na giyanan i tito a kapag-overtime. Lagid so kipantag iyan, na opama ka tarima o Allah na apiya bo isa ka segundo, katarima o Allah sii ko agama na di tano ron kitimbang so doniya, lagid so doniya na khada. Oway na so satiman a balas na amay ka di ilangan o Allah, na taman sa alongan a maori na kapoonaan tano ron. Giyoto i sabap i di tano ba mipangni ko Allah a giyangkai pmbgay tano oras, na kanggonaan tano sii sa giyangkai a doniya na aya mala na sii sa alongan a maori. Giyoto ba giyangkanan a goro tano, lalayon tano ron na lagid o kowan na pnalamat sii ko kapmbgay niyan sa oras sii ko manga bolang oras iyan, a giya labi so katawi tano ron na kadakl iyan o manga programa. Ppangnin tano ba sii ko Allah giyangkanan a makambet a ini lagid o kowan na isampay niyan rktano, odi na inipangoyatan rktano, na adn a miyakowa tano ron na aya mala na giyangkoto a kapniyati tano ron sa minggolalan tano, nago misampay tano ko manga pagari tano na aya mala na sii ko manga pamilya tano. Sa giyoto ba di niyan pkhabaloy a kaposan, di niyan pkhabaloy a poonan. Sa pkhatimotimo tano bo sii ko manga pd a manga oras, oway sii sa giyangkaya maana niyan na di tano di kapamagoyata sii sa giyangkaya agama tano, agama Islam. Sa di tano ba di mrilai sii ko di tano kapthatarotopayan, na ino a na goro tano na khapakay a pakaperoman tano bi, insha Allah. Mbatiya tano, lalayon so mbatiya tano, manga pagari, subhanallah wa bihamdih, subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Giyoto goro ami, balasan kano o Allah. Waalaikumsalam warahmatullah. Wa iyyak.